a un peligroso narcotraficante. Bullock interpreta al agente del FBI Ashburn, quien se une a la malhablada policía de Boston de nombre Mullins, y para lograr su objetivo tendrán que trabajar juntas, aunque esto podría resultar una pesadilla. Nuestra dinámica es un hermoso antagonismo. Somos dos mujeres fuertes que pelean por su territorio. Lo que me gusta de ambos personajes es que las dos son muy buenas en lo que saben hacer. Trabajan muy fuerte para conseguir sus metas y se ven forzadas en colaborar en este caso. El actor mexicano Demian Bichir es otro policía de Boston, quien se unirá a este par de mujeres para atrapar a un criminal. Demian nos revela cómo fue trabajar con estas dos mujeres. Son un par de lindas, son compañeras formidables, además de que las admiro mucho como actrices a las dos. Yo nunca me había reído tanto entre escenas. Chicas Armadas y Peligrosas es una divertida comedia que sin duda alguna lo hará pasar un buen rato. Desde Los Ángeles, California, para Televisa Espectáculos, Juan Manuel Navarro. El Caribe mexicano es marco de la filmación de la ópera prima como productora de Itati Cantoral. Hágase tu voluntad es el nombre de la cinta en la que además actúa y comparte créditos con Damián Alcázar. En el lugar, la actriz confirmó que dará vida a Jenny Rivera, esto en una serie norteamericana que será producida próximamente. Para mí es un reto y es un privilegio. Ya me hicieron, de hecho, pruebas de caracterización. ¡Claro! Porque son profesionales. Ya ni me digas, no hay mejor persona, o sea, si hablamos con el debido respeto que me merece, obviamente ella era una estrellototota, pero si yo no pensara en mi vida, yo no pasé las tragedias tampoco que ya pasó, pero si abrimos las capas de mi alma, abrimos las capas de la suya, tenemos muchísimas cosas en común. Claro que tengo mucho de la señora Jenny Rivera. Llegó el momento esperado por muchas y muchos de ustedes. Oigan, y vamos ahora con la sección que ustedes hacen posible gracias a sus votaciones vía Twitter. Conozcamos juntos las 5 mejores canciones pop de la historia. En quinto lugar, Rolling in the Deep, Adele. La cuarta posición es para Bad Romance de Lady Gaga. El tercer peldaño es para Best Song Ever, One Direction. Segunda posición, Material Girl de Madonna.
décimo lugar, Billie Jean, Michael Jackson. Bueno, esto es muy difícil. La próxima semana vamos a hacer las 5 mejores canciones de pop en español. Era como muy injusto porque quedaban muchas canciones fuera si las hacíamos español e inglés, entonces mejor segmentamos para que entren buenas Pero canciones. era muy ambicioso de todos los tiempos. Sí, yo también pienso que era muy Sí, ambicioso. pues sí, pero No. es la idea, es la idea. Pues, Nadie bueno, dijo que muchos- sería fácil. Oigan, la que... ¿No fue qué? No, la que está más puesta que un calcetín es la mismísima Jackie Bracamontes. Eso era tuyo. ¿Y cómo no va a estarlo? Si ya falta muy poquito para el gran inicio de la tercera edición de La Voz México. Descubrimos que la actriz y conductora Jacqueline Bracamontes es toda una mujer de trabajo y excelente mamá, pues a pesar de ser titular de la nueva emisión de La Voz México, la jalisciense lleva a su pequeña Jackie de 5 meses a todos lados. Entonces, aquí la tengo en el foro, le doy de comer un rato, la dejo, tengo una enfermera que me la cuida en lo que yo estoy grabando, porque si no, se me parte el corazón en pedacitos, más que está tan chiquita y de repente le decimos, Jackie, levanta las piernas para cambiarte, levanta las piernitas para cambiarle el pañal, no, tiene un libro como de tela, ¿no? Entonces, cámbiale al libro, y le hace y cambia el libro. Por otra parte, reveló la buena química que existe entre los coaches de la nueva temporada de La Voz México. Se pelean mucho, y eso está muy divertido. A mi pobre David Bisbal lo traen pinto. De verdad, le hacen bullying. Y Alejandra aventándole papeles, Wisin y Yandel se voltea, no, y el otro, es que yo no les falta el respeto. También habló sobre la relación que surgió entre Paulina Rubio y Gerardo Bazúa, además de estar casi lista para ser madre próximamente. Es difícil comentar, ¿no? Porque, bueno, cada uno tenía sus familias y es difícil, pero bueno, a fin de cuentas, aquí en esta vida venimos a ser felices, a enamorarnos y pues, ¿qué más? ¿No? Hay veces que se sacrifican muchas cosas, pero yo les deseo lo mejor. Todavía no estamos haciendo la tarea, porque te digo que les sigo dando de comer, pero en unos mesecitos más, ¿por qué no? Me encantaría ser mamá de nuevo porque es la mejor experiencia que me ha dado la vida. Televisa Espectáculos, Eren Dorantes. Muy bien, es todo en espectáculos, Carlos. Muchas gracias. Una de última hora, Ingrid Barrera. Así es, Carlos. La cadena de televisión Fox en Estados Unidos dio a conocer que el gobierno norteamericano ha enviado aviones tripulados para ayudar a la policía mexicana en la identificación, captura y eliminación de algunos de los criminales más buscados. La televisora sostuvo que el operativo encubierto Lowrider comenzó en 2011 después del asesinato en San Luis Potosí del agente de inmigración y aduanas Jaime Zapata. Phil Jordan, un ex agente especial de la Dirección